Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Nalamilekele icipani abena eva eva ukutala amilekele icipani cena ukutala kapwishanya shili muntu wakwanga shili muntu wakwangalako ine nakwata enembo 10 10 inembo pamatako ushatamona fonjenda eh? Apa pene sote ule ulataka create muli 1 week naenda ma province yanga within 1 week ulepanga mathematics ati nombo uyu muntu ali kwisa lero ali kwisa uyu apa pene malo kuti wambona ndi ku, ku, ku northern province eh? Apa pene masoshi kuti wambona ndi ku western province oh ndiye chitoba. Chibemba chilanda ati ubukulu bwa matako te bwingi bwa mafi ubukulu bwa bwamba te kwishiba okunyenga. Awe bane muzambia muli nsala na papata ine muzambia muli nsala bawishi batuko mwana bawishi batuko mwana ati no kwechinyo serious serious mwana ke chifuba timu watu mpira kashinga ni 10 kwacha 20 kwacha ah lufyanyo fya kushitale bwero mwana kwisa mtu kati no kwechinyo kuri bawisha ba mushara mu bantu bakwalese akainde chilema police post ni kwa mano muzambia muli nsala monene abantu bafyeshi bambo kutuka abana insere rero mbo bani na bani na pantu bakashiba bo bwena. Okay, bayuthi mwalituleterera bayuthi napapata muzambia muli nsala kutuka omwana tuno kwechinyo but nisho omwana eba mukyala na bamwana eba kashibabo awe poseni kwa mana bena akainde mukyalo nsala ya kiramu ensala balayipana mu mayanda abantu. Another motherfucker Kaborara Atase Yosef motherfucker you began down na iwe umvesesa iwe wachepa sana iwe matopeano kutrobara nyoko musana nyoko mutrama nyoko kulasea mumu tompoeka kumina kontanshi mapiano tufikara mwali kwata sana amasetini himwe fila bakuponwele fila fika chilamo futuloma kuma wako wa kwata 5 kwata 5 kulopwera komona pamusula akula sanshenda fefya butuboka shaba na balecho mafiyo antu amilanga nefyo twenda mafiyo nyama akula sa okulanda kukale ko kukale ko kubosa fya upo anda chensa ameno inonshita kana lishwa chimwali tumpanga na kumwa kukupopea mutu wayatushi otangira kwa mafiyo panga chimbi nangu no opposition ishungu nasaka na kuli ground ba opposition bambe imwe mune umwana ama movement ndeuma na leba basaboya papa mwida mailo kwebati some political party leaders tababeshi babonza muna ndati bachala kateka bapita chanda banani including na abene mulela ndati abale mfika kwa chiba SP ba KBF ba ZMP kwabo ko babeshiba apaso ndimulwa pura province nali kusamfya apa ndefo kuya kukawamba ungana kumakawamba asande alinduka shikishiki mfike na kuchiyenge tabapitamu aba bantu ndunda bwapama press briefing nabekala press briefing ati kuri political party kuri political party ifi nga kukaba ifyo mulela ndati nga bapanga chimbi better na I'm going to stand as a PF president keminina pa PF ticket nkeminina tababeshi bana alyako kukalomu kabombo za mbezi konzo ko tababeshi baba bonse ba politician that's why ndanda nkuchitoba I know for the land. The president can pull through in 2026 if you want. Babombelapo pa fintu ifileilishanya abantu like ubunga, transport, fuel and the other commodities ayakweba ati things that is affecting people on the ground. If the things remaining like that, no matter what they may do, they are not going to pull through. Now, even naba bene abali mu UPND lero bali muli mu time yakwa Lungu, balekwata indalama nokukula, balekula. Nomba pali ino nshita tuleculila bonse fye pamo. Impiya shilya isho balekwata ino nshita. Bachibale wesu ala abantu tulo tabalekwata pali Edgar Lungu, abantu tabalelala pali Chagwa. Alo omuntu nga alipalwa isha alipalwa fye, whether alebwela nangu talebwela, but ichimbilimbili chena nachima, ichimbilimbili chena chilepya fye ng'omulilo wa mpanga. Is a forest fire. Kuti wanina mu mabasi waumfwa ati awe Edgar fye kabwele. Lelo nachinina sacha from Chilenje to town, ela nefi nava nati ba PF nabo ati Edgar, nasaba ati bamudala fishi mulelanda, kabwele fye. Nasulako nayashita ka sneaker kanachi ashita pasalaula pakombo akaka Nike akaka black. Ndelanda pala nomulumendo nati waka sneaker aka nakadola tawe bweshere Edgar Lungu fikaba bwino ya nati kabili ati bwesheni Edgar fikaba bwino. Ili mfikire pang'anda njishire na basi town Chilenje, naikilila na palya pa nikano patuine pa Kalomo Junction, namo musacha nati bena ba PF tabakwata mano tubalanda ti Edgar Lungu ese bene bamdala twalamike. Ibara lyali Lungu libwerero novyo wive wale mukano kabwera ukabwera mwana mayo ukabwera Lawrence Nkumbula, tukakupokelela, tukakupokelela. Awe chikulu bakuchita balungu mwandi mwana kashinga akukana imwe typing imwe bwako bati mwamupoison lyalifele uleli. Ah, mwana kashi wako bati naufika pang'anda tarafika umfwa kulanda fati awe ama nalilufyenye iyi relationship tayabombele bwino bwino. Uyu mwana kashi, I wish all the best. Aleipika boy ndeko banebo omwana kashi uyu tapalisha nachikukalipa pacho lemufuluka mu mutima teo wingakanya barungu kubwera wakwata kufe voters card linga limo na ile limo ero kuba PF tabasisenkana ukwichalopo chilendera ulenje ichafumisha bakaunda nkumbula mu power ninsala ubunga ubunga na bakatolika ubunga ensala mwe bantu mu Zambia ninanu kala chita afford ubunga kushita pali 500 ubunga nga bafika 500. Fertilizer nayo fertilizer muonepo filendera ndume yandi ala nangule support ba HH ni wa president besu bonse, but kulingana nepo chalo chilendera tachilendera pasuma. Papa chilendera pasuma muntu wandi. Convention taturekwata tetu forcing echilonganiro kukwata convention, convention taturekwata. So iwe nga taulefwaya kwikala muchilonganiro chikwete convention, as at now kuti wachita left muchilonganiro taturekupapatira. You don't have any grip, you don't have any grip to the party. You was just talking mutoto and talking okupokolola abantu ifintu mu city market umo ati bamunyaule. Very stupid gunase. Nali kutemwa walingo nawilile contracts ichalenga ine nomba ndechula bakashibanda ba first babutuka omulandu wa nsala omulandu wa sister wandi ero manjure tende kutwala ku police ero ifwe general mu mutumo okututukira bamayo nali kutukira baba fya shefe. I've got so much respect for you nga nalanda ndanjira obukali because nangu nalanda ndesha chini sister wandi ndashamo because you are my sister tu niwe mbuya wandi so. Ine efyo nshakaleke ukulanda pali iwe as long as you're my sister. Nshakaleke. Umuto wa lupwa tawitika usempuka fye. Tuwantwala ku polisi wewe ukaleta no bwali. Ififantu fimbi mumona umu fyakonka business fya UPND. Mwesi penya amana kashako ati yapwa business yapwa bachisula ati ma politics bala bamfwaye koswe iwe. Ata ule mweka chibaka kufwera mubule aiwo idiot. Iwe business kale yapwa. Nga nina manishinile ya chifu ibolele. Balekunta balunji shile na bana mawa kwati bashena meituntulu ero kwashala ma offers ero bantu balekunta mu city market balunji eh iwe stupid tawisho muntu fo kwanga shai nakupontera nundu je so yo chilende finshonga nchita Jezebel idiot ata kosweiwe abakulu bakushamwe mwana wa mbwamvu Dabbo mwana wa mbwa. Nacishiba ati tabulacoko awe muntu wandi na forgiveness nshileifwa nangu fye panono. Abantu ba pano bafwilikile bakwata umucinshi wa bana mayo. Elo nkalacita fye onse na mayo batuka nangu te ine. Number 1 nebo naya kucita kuna report ku police. Ndemupanga example ndeka ndela ndati paka last coin yandi Salome paka chule basambilile muti bale imafe batukana uyayi matukana uyayi machitashani twalabako futi wambo napano pene shile pafwa nokupafwaya na namudilinga oyo nishichapa nishinafumapo nokufuma pano tapali nefyo nsangapo pano nishi nsangapo pano pa blog tapali ndetalikishanya nefupuba enshita ili yonse awe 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 chilefwana nkupe pano nshasuka nokwasuka ndachita delete fuma messages ndachita delete ndachita delete yonse ndachita delete nasula kona chimfwile limbi chaita isakwe bana towachumfa unatawe ndafuta chifue fya kupusana ma blog ino nshita nankupe pano shimwasuka but chawa mapanga video so abananko bafulikile baishi babonse mubekalila balela ndefya bupuba baishi batawo kutekwa kwangalira ero mpya yakumpera kai deformation takuli so kuyabombera fyejeri nena sorry yo mwandi nawe natotela mama yataba thank you thank you thank you thank you all the women these fools they need to learn. Kai ichili chonse ba sister no wonder ichintu ichili chonse chalikwata abene imwe nimwe ba politician ba politician bonse nangu mukalande ivi nangu abena Yesu game palipo yaishile ponera pali aponere pa politics bali nzele palya apene pa bena Yesu palya bali nzele palya nomba imwe mwe bako bati na title na ishi kwa ati mufikansa fya chalo asista akweleleni akweleleni inine ule mpira example pano twaliyelele nyanda ne nyanda kuti no olufyenge obareba tumwelele mwelele ni wa sister mwikongelo tuno twabambi ukamishiba nangu bamulamu besomo tukakwata nangu twakwata bamishibira mu politics efyabamo nkashi yange nangu abana na kusukulu balishiba history yoko yaba ma politics nokuponona baraponona nokutuka baratuka kwatenje omutima kwatenje omutima kwatenje omutima kwikala mu bantu mutima join our politics mutima kwatenje omutima mwe muri bafyashi na nkoko chifuka chirabana na mayo miraye sister wandi no kalipa kwati kwati katwishi ma politics aya na papa Dennis ndume yandi baletutuka kaino kula tubepesha fwe bantu amobeni bali tuimisha bakututuka abene ba PF twabana bo abalumendo balingila ma inbox muri ba UPN tukula beba tumule batuka no kula tufwika ma ule bani basle e balile mpia e shana shani abene bandumeshe suku tushitisha. Ba chabe chabe mwandi lelo muli banono mwe baume ba mano. Iwe chapwa nakubika pali list ya ba mano. Fyachilamo batutukeko ukulatulwishanya na ba UPND nangu te UPND ukutulwishanya nomo tubele nangu icintu caisa mulandepo ninshi kwaba lwanya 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 eh bantu ba musango shani tefyo bekala ifi eh we mwaume nga wabulwa amano uli ciakupoosa fye uli cisooso na palupwa tawakala mwini abepwa bobe nangu konse uko bengaleta imilandu nangu bafwilwe Kale kwaleba ukweba ati nga naukwata aya mapalupwa ninshi wakwata icuma conse. Eh? Imilandu ishalaisa bayamo upo bali baisa nomba nga wabelesha ukuba icifo ili lyonse. Lyonse olanda fye ifya upuba mu mano yobe mwafye ukulwishanya abantu no kokayo ukaba icipuba. Tapali efyo ukalanda tapali efyo ukasoba. Decision ili yonse ukafilwa ukupanga pantu uli ciwelewele walibelewela waikalisha mu bupuba. Pa ZC Youth Countrywide ukulapanga umulomo no bufi no kulatuka abantu. Awe fyena fipuba mwanzini. Ah, kulatukwa fye inshita ili yonse ukulatukwa kwati Muli ba Puchi boy bena bachilamona kwati ni mbuchi batupatanya kuli ndume yesu kuli Douglas States ne ndume yobe lwachituma fye foni ati mwe banjebele States elo uleta fye abaisa ku inbox yobe bakupele ifya bufi wakana ati awe ine aba ni ba sister bandi ba sister bandi mwimpatanya Fipuchi kuti nafipuso mpana kufinwa kwati ni fipwele Naumfwa ne nsoni wafichita bwino elo walikwata amano boy Ayamfwa ensoni sichilembe kuti ayi twafuma nankwe Douglas aletuletela ifitenge alefuma ku Lusaka Acha ndati nga nafika mu ndola ndemutumina foni nikopele ifitenge nati wachita bwino Fipuchi fikandile fyamiya. Chibuka fye ne ngulu, lelo chabuka nchi pastor, lelo chabuka nchi nani ama uyu muntu alefoka ku jele akabwela umutuntulu nga ku jele abwela akabwela umutuntulu sana eh, alefo aleipenye ifyabu fyapa jele eh, tulesonka nga shakusonka mm. Ine nalaisa pa buloko apa ninjisa no mucinshi, nshilefwaya ukufulwa sana before abene abalelanda ati ine ndatina kapungwe, kapungwe natina kapungwe ine ne Douglas, ne wa Douglas, ne wa kwa Douglas, kapungwe mwaice wandi, kapungwe ufwile apela ine umucinshi. Nangu chingola na nyoni ngatina tiara ikatapumbi pamyanda basoko bafunishe manyowa kunshi apanga ndevwa ivi ne bali ntendeka bakafunisha nomba manyowa kukanwa basoko icalengele banya bene baishiba elyo nafila balanda ifya mfuti fya bufi Amakofi ne yantwele ku Europe. Naliya ku Europe ine mulandu wa makofi. Mukuponona na mukupona kwafo naile ku Europe. Kufyalo ku basungu ku balungwana. Limbi bambi tamwaishiba ati naliyapo ku basungu ko naleikala. Ico mwamwena no mwenso nshakwata nshili mututu. Nkashi yandi, abo ba mayo ba ku lulamba ba former councillor bebeniko ku kanwa kwalabaleta. Ya, Siyawani alishalila Siyawani. Alishalila Siyawani. He doesn't know that the president we have now is a different president. One of the richest people in the world. He uses his money for all his travels. You can imagine. Mwakwata leader ubomfya impiya shakwe ukubombela icalo, salary tekatako, ubunga tapoka ku government, umunani tapoka ku government, sour milk tapoka, ma fish pond alikwata ni mbwe. Nomba Siawane finshi alelanda kanshi? Uko kwali uko kuma traditional ceremony. Ba DK tamwaleka ubufi kanshi abamebele ati abomfya indalama shakwe ni banani eh mwalifile ukusumina nomba ati ni president wa Zambia tamwaishiba ati ni president wa chalo nomba. Abomfya indalama shakwe ukuya ku Israel. Ba DK, are you telling me? Are you sure? Eh, ba DK. Tamulaleka ubufina nomba. Sometimes mwe fintu apali wrong mwalandako nangu mwasuka kwansa bwino noti mulebepa ubufi. Pantu alikwata amadamu ocho elile ku Israel. Kwaliba abantu mu Zambia. Ba DK. Sometimes mukazikalako zi. Na mwangako vintu vamene vipangako sense. Noti ati yo alikwata amadamu, mwakwata president ubomfya indalama shakwe. Ewe ubomfya ni indalama shakwe shila mama nangu ufu muntu president alikwatisha mpia. Ngo waba president mu Zambia nangu muchalo chilichonse ukaziuzinga ndalama zako. Mwina boza imwe. Yaba. Achani ba Myron. Ati miposheko ground. Okay. Long time. Long time sure. Bwanji. Ndi chabwino ba Myron uko mifuluka. Okay. Kale ba Myron na mifuluka cha mbaposheko ferero ba Myron. Awashika kwenu. Ngaba Dr. Lungo mulamonana. Ah, tunaonana I think wa picha. Ile tunaonana. Oh. Picha picha kwa mawiki so. Okay, namona mwankalazi quiet these days. Nati why you are Myron? Ah, no, sometimes it's better wakara quiet. Na ati maybe wa michita ijaki na imwe. Ati maybe wa michita ijaki. Awe. Ah, muzi wa fintu fili bwino maningi. Peace ilimo. Yeah. Ilimo peace. Muzambia muli peace maningi. Yeah. So na chao mumpushinga pushinga kwa trist fintu filenda bwino. Yeah. Mubaposheko bonse. Muli ku Lusaka? Kwamene kwa Vonde yoko. Kwamene. Okay. Awe nibwera ku Lusaka nizami tumina pofoni tuonanepo. Okay. Mavala senza miposha. Zikomo wa Myron. Ya. No manje ba girls aba bamifuruka maningi bena mi bena ba Myron baenda kutina ulia munke bose ma girls na wala ba Gertrude bali. Aba ma girls bala ma girls mwenze mutachingala pa block bala bonse bena mimi bena get ba Gertrude bala bakuchingola balya. Bonse bala ma girls benze bakamba puma yesterday ati abali kutiwa Myron. Na ulia umbi bonse ma girls bali. Mufunika mwabwerako pa media sometimes at least 2 days. Okay. Yeah, because benza mfuluka maningi. All right. Yeah, nizabauza ta neze nakamba pona Myron lero. All right, zikomo. Zikomo Myron. Okay, so. Yeah. Tawakakwanisha okulumba oli chaume chidike tawakakwanisha okusapota ba HH katushinga ni ba blue shobe ba HH nga ni bayama bobe ubebi atifo fwe bena Zambia turechula iwe we mwipwa wabo nga chakwe bachi bala kutwalirako chila mweshi ng'ombe itunturu bakwipaira kai baba nefitekwa bawiso nga balakwipaira chila mweshi bakutwalira na amataba ni chali wama pantu akalimbusha kwena twaliumfire kwati balikakishapo na umwe wabebire bulu so iwe diketa waise mkulalande fintu fishilondolweke iwe nga nabakupera mabisi wanwa ero nomba wise mkulatashani ba HH aba bavotere bena Zambia bala bena Zambia aba bavotere nokubafumye bale bafumyepo mu 2026 ulekutika iwenga wakula kwanisha bu price nango nga bali kufwaire ntchito eyo ine wenshe fisali ne chibala bonse tababa fwaire ntchito yakwe nshe fisali ne fibala waumfwa tababa fwaire yakwe cha chitractor leri mamufamu mumwabo abantu balechula epo abena Zambia balechula balabena abena Zambia babikirepo bayama bobe ba HH katushinga ni bawiso ba HH shidike ebale bafumya pokya mukutwipisha kukota tinjire myaka shingenshi nishi kwabera ama cooperative mchalo tekupanga ama cooperative twalapo ka fertilizer ekufire kule ya mpya sha CDF count uko katwishi mwefine fi UPND muleya 2026 kuya bebere fipa munyoko. Kwata advantage ati pantu kesi yapwa elo baleita fye ifyo balefwaya. No, umuntu balelandapo lyonse nachita withdraw case, so cho tulefwaya ni date ya convention. Eco tulefwaya balande lelo nangu ni mailo kukabe convention, pantu balebepa ati teti convention ichipani chili ku court. So nomba twala muno fu balabepa ni pano tuli mbindi ena kubatusa lyashilya mbindi talyapwamo, talyapwamo ilya tumeni fye wine bakalamba, tunwamo chi wine. Chipuba tawakakwata mbano nomba bafutilila fye milandu shonse shapwa shapwa nga bashikayombwa balesonkelesha omulilo pano bali kwi kabamwishiba bwino mu PF wine kamuzee tabajailikana tebo wingakwatira na loyalty ulya tomwe obafa okupera matero elo teti bamuleke chimo noyu waku Potifa Tembo kuchawama. I'm sure 2026 bakamupera chawama katwishi batasile nawo bali mutemo, but Potifa na ulya tomu kumatero na kuchawama balikwatira loyalty UPND, so it can be 50-50. Muntu wanza walumendo tabatontonkanya polipoli tatasha nayo kada tatontonkanya yalikosa yalikosa pantu lemo na bonse balafumako kuliyungize tatu wipushe eko muleya muleya uyu nanko umbi naye amafuta yasuba tayakaimonepo lokuimonapo pepekanya finombo kwamba okufita ali amafuta alesu olwama 100 kwacha takalayamona. Museko walanda bwino sana bashimira kwepo baba pano pa blog limbi abengi tabaishiba bashimira kwepo baba pano pa blog ba baby daddy po baba pano filaleta ama problems yako ateti woisa mkulanda pano pa blog ati mwe bantu filya so umuntu kutamba no kubelieve ati awe uyu muntu 5 years alanda filya shilimo lini shikali molimbo alikwatapo evidence so soko alikwata evidence pali life yandi akayalandira court tapali na problem teti mwelele soko nalakubepo bufi buseko teti napalala bamayo teti ukwerera soko ine bamayo mumanda bakashubuka na pamwana wandi uyu apa teti buseko ndekweba teti last time mweri wantukire bad pamona Peter Macheni brother wandi bamulenga balifulirwe bali ntumine phone elo bena BP tai kokolo kukwera bamulenga Chimba na Elijah bamulenga beberawo chanda kabiye isura docket Chimba isa na kuinbox I'm going to help you awe alomba sorry soko awe sorry so anata eno kula bakofi anyway ne fintu fyalanda po you telefone aba taishiba na life yandi bwino bwino wanu ine ishipitana na maba ndeko apa no buseko ati nshaishiba na dekapo ko yabera ishanyanta muno lukasa. The last time I was at Chicago was 3 years ago shiya ine maba shaishiba nama minister bo shenda nabaume bako bati bali mpanga yonse shakwate yonse. My baby daddy is on this blog teti buseko nalako bepa I can't paka bama yofe kumanda ba Gladys bakabuke ero soko nkamwerera tinakwerera bakula buka abafu kampa mwana wandi ulera pa teti soko needs to provide evidence mukoti fyonse ekwambwenene nalelala na bachama ekwambwenene nalala na ba chairman eko fyonse na room number nefo chaendele nefo twalipile pa room ngani pa hotel ngani pa. He needs to provide evidence ninko bati impia last coin nasungira miracle ndelipira kuli makebi soko akaya mukuchula chile saka muna nefya mwana wako nefya mukashi wako efya tiyo batuma message batuma shani no way akashala uli omukashi wako alapema bwino bwino alikwatana akanyakali abananko balabombe enchito shabumedi she'll be getting paid, she will be strong. Awe Grace awe abantu bafulikile basambilile. Nashimilako imwe baba pano pa blog. 5 years that Soko alelanda fye chintu chimo na chimo. Nisha alikwatapo evidence. Soko yo walenshindikako. Soko yo walenshindikako onse ewo baletuma. Nisha alikwata evidence. Urefu nomba bakamba okumpishanya ma DNA ati awe limbiyama nomwana taenda bwino. Awe this thing is so deep. That Soko alikwata evidence bwino bwino. Alileka okuseka efyaupa ena alimwabera nobetira de ati ife mwatema okutwita maule pano omwaka yaiminina mukoti nye akampera evidence aisa nobet pano alanda ati awe ni sorry ma sisters shani twalabako nafuti nafuti nawe yama nangu Soko eka tulepereshani omuchinshi bana mayo naifo limuli balimbi kafwampuka mwafunya munjira but yalilekana life iyo especially epo fyapwile na fya PF na izamwe nati nawe yama ma politics ngataletwala okusuma it's better nangu mfuma blog wafuma nalifuma ine ma blog nimonda blog na ma admin shefu kunchitapo adi pa blog chapa for the sake of peace shakwete na problem efu na isa eva fena tawe kubloga e time time ngashikwete nefya kuchita sana kwishapo waishapo libili litatu wafumapo notufila chaleba mu PF eh Kennedy Kamba imwe ala mitantamika kula jina ichi chimbi chili huku ichi chimbi chili huku fyapwile napo pene maleto ambokuseka ndume yandi ah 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 no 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 L to the no no yo mkwai teti ero ila dena leo mfwaye na ma voice note nshinji na mashimina kona tupitana na tunaka ero paisa isa nomba Kennedy Kamba imwe mwefi maule ye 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 awe awe bani akamba bali kwata abakashi babo is a well respected man nena alibapera omuchinshi palwandi bakamba so awe soko alikwata evidence sana analila ndatwale bonse so akayasonta ati apepo twaleikala naye fe okwena nale mushindika oku noku noku neide alintumine na foni neide neide chapo changu kefya kayalondolola Awe fintu tafili bwino kuba ichaba ground na chama America tafili bwino olo yaba fye ati opo baba kumanya nangu kwenda bende ya kufisama balishitisha omutende apanomba kachofo chala abanomba bani uyu ati alisha na baba shop yako ati bamwikalira pa baba shop opo bamulolera kukasama kaira ati opo asangira obumi pala pene so takwikumbya okwengaya uyo naye noyo ground nankwe ali butukana ku sukulu nomba katwisha opo balaikala koti ukoko balayoko ama allegations yengi yali bapanga bali abaichi so namona peno omuntu wabo kwe bati oh ilyashi lilekoneka lileisa kuline nomba andi bala bene balifaiko kuba bakamboni kali balumbula eshina lyako nomba still mulandu tawubola awo omuntu wandi palina winga mblema life ili yandi awe ani balieshishe pano bakusonsomba wasuka mwatukishanya ife mavoice note vaya viral futi mwa awe awe noti noshite yeruti nshire isenda napo shale mwasuka ero awo mwandi thank you on this blog I think abantu iyade ground yambo okutukana awa ma honorables bali mina abantu kanshi balakonka pano balafirwa fye okulanda balanda wiyasuka wiyasuka apa abantu awe bonse nabanjafa bandume shandi bankashandi ku inbox uku full awe nabachita ofa bwino bwino fye awe kamoni aba kamoni aba kamoni aba kanshi abantu balaba irritated nensele eshichitika pano balafirwa fye okulanda balafirwa okulanda bamama yataba bashilanda okuchita okunjimia kuntumina phone awe mfana wanga mwana wanga iye aiva chilamu taking a step awe awe your forgiveness 30 30 30 abantu tabaishiba life yandi bomfa pano pene nefuma voice note nga fyaya ubupuba ine shibufwana mu life mwandi nangufe panono chifwafe na buchilalelale nangufe panono nangufe panono ndailolekesha life yandi ndayumfira olusi ndi mwana wanshiwa ine nga namba okunya nani akampipa bamawe bashalapo ni bamo teti bakupipa efinga kupipuka abana kwa abakufyere. Fyalipusana, but bafyashi ebashalapo. So abena soko besa baletuchita lebo pano kwati tuli maule, tuli chacha. No, I don't have that dirty life. Nobwalo walishima fipitila ku left, elo lingi nalesangwa limbi mwainuka late, mulelolera poyu, mwachita shani, mwachita shani, palasi mwasalangana muleyo obushiku kung'anda. Not ati kuba awe, kuba awe kwalinkanga muntu wandi kuba nobwalo, awe, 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 awe chaishiba na dekapo muntu wandeko yabera ndepusha ndeba na Charity na Mwansa chibuka ntwaleko ku dekapo mu bantu bakwalesa ningufu nabesula tikushani 14 11 kajinga nikushani mu bantu bakwalesa chibuka ntwalemirako ngakulapa pa Bojangoza pa nshaya napo muntu wandi panopo njike yonse ama places takudi apana. Elo pano umuntu aleisale njebe fyaupuka, awe, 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 awe. So ku 5 years, awe, alikwata evidence palini alelanda, aleba fe free, aleisa pano tena alitoka ukati ba honorable nabamufwaila nani kani lawyer, nabaya ku police bantu alaisa pa Tuesday, Wednesday holiday ngayapo tukakumana pa polisi chapo tapali nechishupira apa fyanguka ifyo. Soko alikwata evidence eteka lina evidence 5 years, awe chala mfinina kuchilangano obwalwa aisa mukusokolora efintu. It's better akasokolwere fyonse kukoti, nga kunwa codeine bakamupera, nga bwalwa bakamupera, akasokolole bwino chapo. Ina muntu ero nshakatale tinapo muntu lero chondemekwa chichipani pereni mausampa natamupere mausampa kuchitoba teti tusapote aba baletele bakabolala baletele fimpo bosa baputi bamapyete nani wingasumina bulo bupwa bwalechitika. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.